Saludos amigos, hoy estoy en Alajuela, en el Coyol de Alajuela, en el taller de transmisiones AMCO. Vengo a sacar un pin de una caja, que está bien agarrado de ahí en el fondo. Ahorita les enseño cómo queda el trabajo final. Y así amigos, así quedó el trabajo ya listo, terminado. Ya salió el pin, era un buen pin, ¿no? Por lo menos sus 4 pulgadas casi. Saludos amigos, cualquier duda con mucho gusto.